nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Mwantu murilia Ondizi TV nemambie ndengu kwale nibene ase omoroberio bwensakia omoroberio okobago chaka chinsa ikomene ibere chiamambi wika chinsa isato chiamambi akera litukolie uchakera Jumatatu goika Ijumaa astubwate ebirenga litukolia Jumatatu nsi asato ko batoko molekera litukolia Jumaine tuwasoa anse moyo bochenu litukolia Jumatano amangana arengete siasa litukolia eti chikane bose Alhamis tubatoko molekera amangana arengete lichiko na boigo amangana gendrete ime yorogongo ruagusine chinsemo chitonjukana ine kolene litukole Ijumaa nilitukolia Free Friday ebuatoke asobatoko Rusia ebirukunyo na boigo gosa weekend asenchera ya bene asigo mwanchumurilia Ondizi TV and onsi asoto tengerete okwali ni bene obegogo soa ime yomoroberio bwensakia emambi yabono chitariki nemerongo ebere na ibere omocyenyokane omwaka wechirububere nemerongo ebere nainye aseigo boka soyoyo nde ime yomoroberio bwensakia tobe tokoba riboa elimo literne nkuru kwa Job Maangi na tokoba tokobwatera nere linde kwene kichibi chechi boigo na Mariogi abera wekera asenchera yowekera nun Kelvin Mugambi bakobwatekana nere our super director Abigail Nyanchama igo omwanchumurindize TV na kwali nibene asengencho omoroberio bwensakia obeire gogo chaka asenchera ya bene wakire biyo mwanchi umurigereria andonsi asogenda tokotobwatia kuroye no morobere bwensakia obona mambye kertoko gotura boka so aso morobere ga turababere batatu basoe aso morobere bwensakia bono mambya kertoko kumanyanga aso morobere yigano konyora mangana mange ayobete kago korekana ase weekend entambe oikera Jumatatu yabone geketro chengo mutinyo yiga ni gogendeta kominyoka kigima katoche ni stariki 22 omutenyi yokane mwaka w'ekirububere 24 gamashabike itonsi pikorase county ya Kisii, county ya Nyamira, county ya Nairobi na bayigo chi county kiri cyonsi bari bagotobwati asumurubiri bwensakia bono mambya pine location yago gwetera ase namba yesimi ya 0792192834 elinde otomanye nga yoko gwatiri umurubiri yigakorwa wasaira aseke bawo kiago nogendete kweroberia igo turababere batatu basoe aso morobeliga kertogendeta gukumanyanga morobeliga ni gotoko ko bosemia ni gotoko gokya ni gotoko kumanyia mangana mange igoto basagwetero ekara ko igorere TV yago ko igwa Mariogi ya manyanga mangana mange to kwariganetie ase mambia yabona iga literane nchingoro kwa Frida Kerubo kondo mwanchi muri abra botame yatoligereria ngo ekebungo keri tuko ekerori tuko rero lingana rachikuru korase gitabu Isaya 25 ase oruchererwaye ruakane ekeribwa tutenga ayekwabeire egekengero egekongo asabataka kwabeire egekengero ase abalemeire ekero bale nemechando kwabeire obutamero asenga kiembura iyo mubera na ekiriri ekero kyumubaso omororo okobasa kwa abantu abatindi nigo gokonga embura omubera ekero ogutuma enyansi tigangirore ayekwabeire egekengero egekongo asabataka kwabeire egekengero ase abalemeire ekero bale nemechando kwabeire obutamero asenga kiembura omubera na ekiriri ekero kyumubaso omororo okobasa kwa abantu abatindi nigo gokonga embura omubera egotuma enyasi yomanchumulireria engana egototebyanga Yeso beire gekengero asensemelia bataka bali bale meire bali babwate mechando abali babeire
bagwetera makongo nigo akoba egekengero kyabo chinga kicie mu basomororo niga akoba ekiriri gono gosemera kwa goito emambe ya rero kende gyansi kirkia berige kugosinya inyoranga nyasaye na rororo nigo agokwa kelia oganete erenere obutamero no bumutaka no banga no bwate michando yansi mutamere nyasaye wakire buya Frida wakire buya na kie weekend yao yarenge weekend ya nembia yarenge yes na mange abere wakoleka ime ye weekend yarenge entambe Frida astobeta koranga na mange abere wakoleka nigo yabere weekend yabwate ebirundo ebingi kingima ekyagera mangana na mange chinga kichiabata chiko made weekend nchiro togosabanga no ne serikali yabage komendali tukelimo asenge ni weekend yeko bentambe Frida tuwaranga Lower Friday yuko chakaramisi tuacha Friday yenyene tuacha Jumamosi tuacha Jumapili Monday ili toyoroke nga apa Sunday elinde Friday elinde bono wiki chaka Jumaine ere naende Ijuma nende ndo achete egasi Monday either anaibia kampuni ama ana date ko waka abino montoli achete wanchite goche gasi Monday Frida tima etinga bose ondenare no bwatekerenga no ndebwensi ondenaro gotegi mambi yabono muntu naro gotegi Frida tinya unyo chia ni sato chikuganyete to okoro murobeli bwensakia tinya unyo isano ngo chinyoro gara no tukuga kare anjitega Monday because ate banga Monday tsara pa Sunday oyo anjite gochega Monday una job manya ne kampuni yako ibera aba kolende Frida litikola Jumatatu niko tokoba omokia ngachaka wiki ya obene asenchera yechinguru Frida atina manyanga wetire epara yago chimigoli rongo nochenga ya chakire kwa gachu Frida kabisa egento kereki yake gima oni matenga obosombi mbochikoro ba Frida asibwango igaba gusi endundo cheto twale para togwe togeria Frida monda kuboli ngayole niko hapa tu kwa flyover okumunywere mbeo ngale yarutali pare ndi onsinita tingete die era mie kolinya mataro yaso nyambira yaso kenjera higesa ya rero nitira flyover Frida highway Frida bono yokuba goko ngakire simi konyo rankurundi gari ya nenkendu na tenga Frida niko kwa highway give me 5 minutes chingeteka sana aba kolende tinamanya no ma tenga korose paleli bado tinda fada Frida no buena totale to kolensa kingora gotali ne paleli ndoche amangana ngo wetirare kongetera kari kari China men okay na bakorose paleli Frida ande tima tinga koigure megano yawe kero bagachire para gotatiga magendro nkuratika bara mangana ndenchira kwanya koigukende hora to manyinga igwara igura Frida bwango iga goja kwenda se epalili abura cha konyoranga omwana kurukunga chingchong makoli kugetigare migori chingchong otieno yangu makoli aina magana badela rose ko chasinse mochirichia boikoyo abana bako iburu a chingchong hu ga yesenga kuminga ngaki kumbe chingchong wamboi popo aga chiwechi para bo chipua aga jabaka bware tegesa kwa mbali bagusi mbali bagere mbali baikoyo ngaki bale chingchong blend yo mogusi Frida no mo China no ma tenga kieko ba aya abana torastonyol okwaneke gusinga walking ate agatenga bua kire wong from Frida Frida kolende amangi na bagakoba weekend ye asto abatokoranga omurali ochire nkuma asige station ya kemo kyoburalia Steven Leto nabwo akore nyangi enene kegima nagotengo mutinyoyo no iwe chinyangi cyo kabando mbari go chikobera boka ndabi chinyangi chiro beiri go senchiro rore ndi cyakorekaniro mutinyoyo na ndene yaro toganyite by the way chinyangi na ndene nere na toganyite nere no ndo murali nere gakabwate ngwete agakombote getie kegima
Frida rero barari ndoro chikutimoka. Ndoro chikoyana. No injora ya ne onje kuyolenga kusi stadium. Kuzengo mutenyo y'abantu mbero beritike gimangwaro senga Steven Leto na betega ko egwe kebeti kiaye bene. Ategunge kene kebeti kiawo gotara na kyaro kikira lituko toki banyumba. Ndoro che orio gokora chigesori chiuko yigia nyabeta nere na nyore tikiaye. Naenda banontoka nyete nene kabisa mutenyo yiga otara era. Olero gotosiekero mutenyo yo kade. Uncle Dipon. Uncle Dipon asanya muralito Meandezi TV neto kumuganelia amaya asengenjo ewiki nereye ewiki eli aberege konywa sama tukamange nereye aseigo nitukule Jumamosi Frida egetinkiriki egetine ya Kyoge Girls yes to mutakira amaya ase weekend ye ekoronere arachi kwenyolera umwanchi oye Frida na bono lindi nere abumugaka Frida bono nabo awu karansa ege ikaro kyabagaka mate konye tumusiekerete korende konye tari go ikange ono kabero musacha na bawoche karanse ege ikaro kyabagaka ende na into tobe tugusanga nere tobe tukonera mangana arabiga ko gachigisa kukimugusi Frida. Actually, ekertogo kwa raigo weekend ya ne baide ya bete ndambe job ngatwara chinga kichingo ngo ngari ya sekenyoro ekeronga umuyigori boko mwene Francis Ogola obete koko korekana bono korekanyaranga abarali bebitaseni abare gotabanga CDF bono ikamenya ko bera abanyakenyoro chinga kichingo ngo sana bono bagachaka kombolinga iko Frida bono tete gotabanga chibasa lichitwale konyora oyole kwena na igo kule bono ngatema kubaeresera lakini ikambera ko musana barubi bamaitenga omotenenelio moneno CDF uliyora kwena na Frida tayo yo ana maricha kanyara basa liya zevi nyoro baklarify nge point ina Frida teto beke borongenga nigo CDF ya minetinga Commander of Defense Forces tari Constituency Development Fund eto bauti nero CDF ya konye mumaete ne ye bunge elimomenyete yani neke ganja kiriye kurukibesa kigusira constituency usi ebunge elino kolendo yosirete nigati nenedete abanyanyimbo bose bali abanyanyimbo bekerengo kyabana jeshi aseigo amodu arabwoba kibasa rijiro cyunjigendera ko baroro liga betaka usira kurwa sekerengo kelia kyabanyanyimbo babana jeshi Frida tutamanyango nara ya betaka ko ba ase ensemeli chinga kiechi choko mwenye Ogola asomo yigo betako gokorekana buri tukole igoro asensemeli ya siaya nigo abarai ababete bagwikirana elyo kwene kenga nyagusira Francis Ogola oberega kwenigwa asenchira ya bene ekero amangana manga betaka gokorekana asensemeli ekero abetega kurugo chikanga abeka gutugutwa inse yechinsa M52 nande yabeteke gwikiraniwa nande boigo nigo yene twinga tabetega kubikwa sisanduki ime unabetega kulike wili yaye igo wanchimuli nteteto sasa nsemeli ya kabere studio toigwenga narai umulike Evelyn Sera betega gutwariganire kurwa asechinse mwachire Amagombo na mayanda ni gabwata isasegeti eskuru ya Obama kogero ikenyoro kyangi ya ime county ya Siaya asomo yegabwa matanga yoko mwene nyagosira Chief of Defense Forces General Francis Otieno Ogola umujego ikiranwa na barai au abakora wano murai wense Dr. William Samoei Ruto oyomorera nyagosira buno muntu bwerwete kegima ase obokorero bya asateba Kenya yasiririe omuntu bwengencho Ali Ogola ni shujaa tuliyemtambua. General Ogola was a consummate military officer, a passionate commander, and a patriotic citizen of Kenya of great humility and integrity. In the hands of General Ogola, the security of Kenya was assured. Kubwatikana nebikorwa byabarai nabawbisa abanene beserekari gosiria magimabo asogo itwa kerenga getayo nabo igogo segetwa kwage siasa Ruto nigaenekia omwerio bwebikorebyo. We have lost many Kenyans because of extrajudicial killings. It is also true
that we have lost many Kenyans because of political assassinations. And I made a commitment to the people of Kenya. There shall never be again extrajudicial killings or political assassinations. Omonene bwa waziri Musalia Mudavadi nigamotogia Nyagusira asobokorera obuya no kwerwa kwaya na mono amaskani ayua bwata sensemo yegekosi ya jeshi. Kama kuna kielelezo ya heshima na integrity kwa majeshi yetu, basi Ogolla ndio alikuwa kwa mstari wa mbele. Ogolla alikuwa na kipawa cha ujuzi wake kwa mambo ya kijeshi, na pia akawa na kipawa sana kwa mambo ya kuhusu diplomasia, na haya yote aliyatumia vizuri sana kuhudumia taifa letu na kupeana heshima kwa majeshi yetu. Moses Wetangula uyoro monogeri bwebunkenene niga mwakira rutombia mono aseri bagamwete Nyagusira Ogolla na goteba abantu bonsi babe bagokora emirimo asobwamo na gotiga ebitina byage siasa. As a country, we learn a lesson from this great man and Your Excellency's act to appoint General Ogolla, that this country needs all of us, and all of us have a role to play, and that parochial politics and helpful fitina will not guide us to modernize this country. We will work together as one. Aseri bagari nsemo y'oburendi omuwaziri b'oburendi Eden Tuwale nigamurera Nyagusira buno monto bwerwete kegima asobokoreri nabo igo kwerera igoro yokubwatani wakwa Ogolla na mangana bomas. General Ogolla was not, as a Vice Chief of Defense Forces, was not a member of the National Security Committee, which is chaired by the Head of Public Service. So how did the General Ogolla went to Ensak and to Bomas? Ruto nigaine kiari bagarire ngaine asobokoreri asaba Kenya bonsi eriogokora amangana iyobogesaku. I want to commit to Kenya that we decided and I committed we are opening a new chapter in Kenya where every Kenyan will have an opportunity on account of merit and no other consideration. Nigakora soko eneke abune serikali negendererie emirobiro ya Nyagusira na gotenena ne amate chinga kichonsi. The government of Kenya is going to stand by this gallant general of Kenya. We are going to stand by you as a family, and we are going to ensure that the plan General Ogolla had for the KDF will be implemented, and the great influence he had on our country will continue. Nyagusira General Ogolla nigaini wasenga yaye kenyorokiangi ya imeye kaunti ya Siaya chinga kiara tigare koinyorwa na banke asobokoreri bwayobya. Ngoripoteri ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Mwanchu murulia Ndizi TV nabo yabete enchira yabene babete bakomoenia omukomanda w'abanyanyimbo Nyagusira Francis Ogolla ensemo elia yangia ime ye county ya Siaya. Frida omoye gobeto ikiranwa nabarai abange kigima asenchira yabene yokoena na esiko jomwerio Frida ase ensemeli inkira bwo kwesomya korwa asenchira Ogolla abeteka kwendi unaboige njira beta komenya obugima bwa Frida. Korengana kero kurigereria kwanza sobo koreri buaye ani gorengo morayo gwetuma kigima uganetie goikirania nga ebintu biri abakora goikabya bere bikorungiana ekero koranga esko yabetege korwego gochia Nyagusira Ogolla abego korokia nga Ogolla nigali ngo muntu bwengencho sana asense ya Kenya ekero kurianga nonye nabarai babete bakorwa chingwa na chiabo nigo baganetia sibali
babiri bagotigara sobo ikobwense babe bakobwatia chimbaratero chaye Ogola. Yes, Frida bwento turabeto gwesomya korwa ase abanyanyimbo balia bari ase kerengo ky'abana jeshi. Frida no bomo bobwate obwanje ni babwate ase bari maetenchera bakogwa maigeli yabo Frida njengolenga linga nyendiri aba Kenya Twins tuira tokobwatia maigeli yanga bunaria ostobwate chimbaratero munachiria nigo tango twachira tambe egiagera nigo babete bakoroki obomo kingima enchera babete bakora omoroberi olia korwa ase getukie ndege omubiri uri gakobwa niga n'ikigari cy'abanya jeshi father abana jeshi Frida obugo iri egoro yesanduke ukabekerwa ebandera Frida okayanibo no n'abantu bali goti ichobo inabo nabo igonkaite babete bakole mu bwina olia n'abana jeshi Frida asigo nebwendere tebo igontu n'aba Kenya tobe tokwenyora ekiorokere likurwa asense meria y'abana jeshi nga tutwaro bomo kitore ase astomanyete Frida onye na station ya Ndizi TV tokole merimo tokora n'abantu bonsi bandizi TV onye ne county alimo okole merimo n'abakole merimo be county mutari kuli rubugesa kubwino Frida nabakonyoranga tobe tokogenda ase aratambe oyo Frida amangana na mange abeteka gotubuka anene mono engana erengeti obutuki ngira gukwanera obutuki gokorwa igoro yekikirete ndegelia kobagi kuguna konyoru mubasokano chinkuma cyarabere chikurwegwanga teri kawaida ndege bunelia konyoru mubasokana kero chenga omurayibiki amagia ODM Raila Odinga nerabeteka kwenekanga tigo aba Kenya babe bakumanyiwe kene tigo butukibokorekane erinde bamanye kene ngikirerete ndege ilikonyoru mubasokano nabo igokoirera Francis Ogola gosiria obugima bwayo vugo Frida ndo abeto korogotumana egatiyo mwana obusumu murolia Ogola Joel Ogola nabo igo omo senator obwe county area siaya Oburu Odinga kama tebinga omumroyo kora kirango ntundo maete amangana abriga tonyora tago tebanga entonces dobo tukiboko rufreda kiagero maete Oburu Odinga tebanga noene kerba kanite korobo tuki maiga yogo kwa ko botutukanu kwa oyo mokarukirunga Robert Ouko mwana sasomo worogongo Rwanyanza ningo enkaya ya bete gego tubira nabo ko ne kinga botuki mboche tikokorwa asega sabanga tori bagali yabene obotuki boko rufreda yes Frida bwege ngane ndete wabitakora nelinga ntoro cyumurayibo mu Azimio Raila Odinga roro tima tinga nkerengere kigochera inkibo se Frida ko igure kende mata no muralia na buranyore ko igure kwa nyonkire kende Frida kaitana ringeri tkoriri bale kwaligania omuyiga bogo chikomwene litkorye juma monsi maringa sensemeria Uhuru Complex anene nero ibete ka gutiotereri ngane yo butukigokorekana nabo igokumbanya oboene akurende no muchano manene nga uli tkoligoro tabete ka gwikira na sinsemo ndo kumi Frida asalia ngiya na ensemo soborela bondo na sarange Frida county yemo igabanta bangembale na mabolio inkibose omurayibo mu Bwazimio Raila Odinga ataikiranite ime yomoyega oidio kurende neliboli bwo torachikobole mogene itemambia bono atabinga aikorwa ODM no manye nkikirete omurayibo mu Bwazimio la umoja Raila Odinga ataikirana somo yegoria kabisa gikoragense yamanino suna chikoba kago tumanyia ninki kebeteke gokorekana buri tukorigoro atumanyinga bitangombiro robirire tere gutekerana sinse mochiri ayo na rutra chikoba tugusonsore kererarage ense yemo yes bigo na manga beta koreka imiyor gongo rwagusi anene korwa sebungeri ya nyaribari masaba ward ni ya Ichuni ekero abisi yomo MCA korwa ase ward ya beteke gusagana na bigo gotagorwa ase abo butukubugukira aburi tuko ligoro asabantu batatu babete bakobekwa byara kubwatikana ningane yo ile kweneke bna babeire bagokora obutuki obwikirano nabo igokonyora oboene kolinde bali babire bakobera a service yo mbabete bakweneke ngambanya koegwa ekochoda asibasinyirwe ningi kererete abisi yo ogotagorwa kolinde ngane yo nigo yabeteke kwa oroboti asigita seni kyabanyanyimbo kya masimba chingaki obutuki bogendete gokorekana muri kicho million mumanyi no roboti ro
Abamenyi be wodi ya Ichuni ime bunge nyali bali masabani gobabo kano moichano mega yabisi yomo MC gutagura obotukubu gokera lero asekelege tamanyiri asebarusia imerangwa chidirisha amona mabati egati ebinto binde ebinge kolengana ne ward manager Henry Omuko nigo akwerabuna ondebwensi tayo orwete oroboti rugotagura abisi yo lero saa 11 Wana keruesim kingotebiwa nga obisi yaino yomo emsie kutagurwe wana tema kubinyoka gocha twanyala abantu bagotagura twatema kubinyokia abantu bakke twabwata abantu batatu abuka twabwata ndora manyangikere ndoiri notice tunganya ande no kodo de yanyo gocha se obisi yite totebinga ntocho tundu maire ndo batagurira abuka baramanye nabanye nabali batagura lero saa 12 na keresimi natebiwa obisi yaino ye wodi ya Ichuni ngotagurwere naicha naikamba ka obisi nanyora umaene yatagwiru nanyora ebirogo bibekirense chidirisha chirusiru nechi file chonsipi echirusiri chitugutire all over naruo natebiwa abantu mbabwatu batatu abange nigo bamocha bali barenge gokora egekorekyo asogotagura abisi chinsa chabotuko aze boigo baina kyabuna ebinto mbire bitaratoka goikabona iga na kirwesi saa 11 ngotebiwa abisi county ngongo yomgemsie kotagurwere na minyoka na chane pigipigi obo maina nanyora abantu mbagenderete kotagura kera bachi gotoigu abande bansa gotama wona nakito sinyire na kintu iga nkie kigego korekanaga nonyokera abantu babwate kodi yote yabo nki batari gochera mugaso bache batagore nyumba tori neinto torigerete kera bagoche gotagura botuku yangoche gotoka botuku abu gosentu acha abantu kanga abantu bonspia kanga abantu mbakweti abange gai chifairi nchiroro chire very important totaranyora na ebirogo mbiroro bie plastic nigo baka oroboti asigeta seni kyabanya nyimbo asikolende gwikira bonoga abantu batatu babekirwe byara ko obotuki bagenderete engaki abanyanyimbo baramashaba ikirana asayo natebwe ngende kulike statement naenda na report Masimba na rule ko report Masimba ono ntoganye tomu abasikali baise baligerelie damage yakoro ntwanya kanyora koto dende yonsi omo chairman opaying center nero siteli mwaga totebinga otebiri kuna abanyene umugondo iga nga obisi yaito yaga chiro buli mu bomuntu tokamubolie koto nero agatotebia ya koto teyo agatwa masakara geteiga alafu akagenda kuripotelia egetaseni Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Moncho murilia Ndizi TV engana yogo ichania ekero abisi yomo MCA ekoba gego tagorwa chingaki chiabo tuko Frida noroche no nyanga chibicha enchira enyombe yubose abisi yomo omo MCA abetiko tagorwa ase ensemeyu engana yogo ichani kigima tima tinkira bwo kwanera igoro enganeye medinga yando bako rusio boremu bowe chiko tagora abisi yomo MCA kero kuligereria nga nanya negetwenga ni gobaga chitabisia yaso buli mu bumonto ichikondro libwenete kobwatigwa ekoto dane bwenete koenanwa elinda bayegwe notice iyo kunganya abisi korwa sensemere lakini gotagora atari resolution tobateba akorende tigobo tukibweme babo korekana elinde bamanyenga ningobete kagotagora ensemere aboigo engane ningana tokoba boigo tokobolia obulendi mbobekira sobisi nchenkolengi kumanyanga obisio mu MCA nigebwenete kolendo Frida kolende bono igakoranga nenseme ye mono ni chiabisinde chiaba MCA abwenete balengere na baro babeki obulendi ase ensemo ye chiabisio ekyo boigotiga egetambokero egetindike bege koirwa dineto tokone kinga nkomanya tore ekene igoro yenganeye ase ngencho enchera amangana ya gukwanwa no chifairi chindi chitaratoka Frida ebirogo no nyanga moire koto dana
moja Frida mana nama kong Frida tigo tukiboko Frida tia mana tigo tukiboko Frida yes kiboko kaneli nde tumanye oboene wingane yobo igo kwende masemo goikase county area ya Nyamira anigo omubunge o West Mugirango Steve Mogaka beteka wikira na sensemeli ya Nyakeminja asabulire serikali kwene kyabnango sirere chiskuru aya magega yeskuru ya St Peter's Nyakeminja magega yomubera ko mukia ekerama geskuru ekyo ase omwakile Steve Mogaka beteka kurwa igikuri gitindi gochya asaba Nyakonda abo batari gukora emirimo yabo wikirano boigo omo MCA korwa ase orogongorwa Bunyamatuta Julius Matere nabeteka gwikirana asensemeli nabarayibande linde gosira enka yabalya ekeramakeri kyabeteke gotorwa asenseme yumuliki topoli kapokara na mange Nime ye ewadiga ya Bunyamatuta ebunga ya West Mugirango County ga Nyamira ase skuru ya St Peter's Nyakeminja Secondary School ase embere yo yatweteli tukore yuma yabetege kwemukia karamage skuru yega wika asenka yumwamate na minyo kirego nya ikire ga kinyanyori ngamo yari egaziero nezarigete kurengana moni amate yega yonduso nigo ekerameke yega kemugetwe na gotorwa asuba gatagati bw'ikinyombe kira sajega egento bagendrete gwicanira wikabono akeke nali naigwetense gisike gantoke ko gabona pum ngakuminga ninkie ngasoka ginko igoro morango nali ngasoka kusanginga nekera magi sukuru kerenka aiga no keranga na mwana lakini esemene nekerere gukimate mwomuse no mwichana mane toko matenya sembi yamana tolindire ondata umie ningana yerira baraikurwa sechin semechiga wikamo asomo MC kurwa sorgongoriga sereta Julius Matwere agendre ko bagako basegeta banenchi kwene kibunanko igamabara sagaja chingaki embura egotwa ari gusaba abantu itenga kiye embura mwaba very careful bantu muko igamanse yemete kiagara embura koranga yabeire nyinge na ende kariko goje ne kiramba utie kinga yetenga yocho murakera lakini wana ogiyaje tembura nyina bo mujumbe kura sorgongori ga sereta Steve Mogaka nigaganire obatati obwikira ngo korekana eriko manyencherekera meke igakigetwe nabo igokuria eiranga mu contract yo okorete emirime yiga natikunyara kabaga kwemukirigwa egetambokero kelichiko asebegalire ngekera meke ngekanyara kabaga koroisiwa maiga eskuru etaraigorwa nitafanya lililo hitajika kufanyika ili watoto wetu wakirudi kufungua shule wapate hiyo paa ama roof yao imerejeshwa ili wasipoteze hata saa moja kwa masomo yao. Kitu ya pili ni nitaomba wale public works officers watuchunguzie na watuelezee ni kwa nini hiyo roof ilikubali kupelekwa. Kwa nini haikukataa kupelekwa? Na kama ni kwa sababu ya ujenzi mbaya, hatua ya kisheria itachukuliwa kwa wale waliofanya ama hawakufanya kulingana na sheria za ujenzi. Mogaka nigo igaga ekeramekyo gyatoretwa senge yugotigara sayo eliko bakonya abamatebenke yo kwegenderia enyorekaringa abamatebenke yega nigo barabokonyora wensa sebegalire yenga natkunyara kaba gakobasira. Na wakati nitakapochenga ama kurejesha hiyo roof, pia tutafanya ujenzi katika hii boma na nini mkue. Yeah. In fact, yongo chikoya verifada ne board no mwalimu ama bati aje asage ndata gatorwa abero anganembera tuacha ko uiraneliga nyasaye gatwabeire tigatutiga ibune sadaka ucha sabantu baye tuli chinjira chinde toiranie kera makeria asencherengia egera abana baito ekero bakoirana bagenderera masomo. Sinsemo yende nigo Mogaka agenda ko bagakubudu waziri w'ekisemi utumika enengo buya yarwete kurwa sinseli ya kuwait gokora magendero asamoganire kwa ngoya engane yo asoko moboli murayo munene bwense kunyara ko bagakubwati mu rubiri yo wekiranu. I want to plead with the CS to request the president to find a place in his diary to come and launch the Kuwait funded school development program because they are overdue. If they had been commenced
some of these challenges we are having here would not be there. Embreyo yanyaritoka bagigotwa boigonigo yasaretie chinyomba chake barache skuru ye primary ya Nyakemincha asomali munene bwe skuru yigaganire metera sara yokorusiwa burenjire yemo yogutanga amabaya iga egento boigo Steve Gisairo yole omobisa munene bwo cheno kurase county ya Nyamira ne kurase nsemechiga che wadi ya Nyamatuta abwato kirobo semya igori imebasokano uneyiga. From the public health tumeona ni vizuri we are prepared for these disasters which were not planned. We like in Igusi community we are not even prepared kama hizi lanes zinakuja mingi, si ndio? Unapata tu wewe unajua tu ni mvua inanyesha. But kama uko karibu na miti kama hizi kubwa nafaa mna prune ama mnakata hizi miti kubwa ambazo ziko karibu na nyumba because hizi mvua ni mingi. So in future kama uko na miti yenye iko karibu na nyumba zenu tafadhali ikate. Iginko ripoti geta serikali wanjete kiandize TV kurasi nsemechiga chanya Kemincha imeye wadiga ya Nyamatuta ebunga ya West Mugrango imeye county iga ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp Okara Frida eningana yugo ichani kigima ase ensemelia ya Nyakemincha egotoka imya West Mugrango county ya Nyamira astaro chenga nigo ngikwa yero ka Frida kigusiku kyo omuubera Frida omuubera obete gokobogolia ekirama egieskuru elia Nyakemincha na koyeikia ase eamate emenyete ase ensemelia kolende engana engi ya kigima nelinga ondeta yobete ka nyora ogwako bose ondete yobete ka gusiria obulima bwae eskuru Nyakemincha nabiri ngotararo kira makeline kenene Frida ukiari gocha wikira omuntu no ni nyomba y'omuntu ikayari gocha kumukora Frida kolende ningana bono gatwabe tukusabanga tiga baba kwangoya obwagachi abwe kira makelia asengencho chiskuru nse wiki yemo kwigurukire Frida yestimate kira abo kwanere kurengana Frida bono iga maite chinga kichigie mpure nyinge gendete kwene kigwa nere buyanga to abatogwetanga kurwase ibintu binde maite nenga kirito batanga to basa kuigama inse yemete akwarire ngana no mubisabo baceno berga kwene kyanga emete yere mene nange nase chinyumba nere buya yabagiye ko butorwa igora kinya barayimba bete bagikira nase chinsemo chirende ni metenga mbabe bakwaga cheskureri obokoreri bube bokuira na botambe boigona rokinga omo MCA oria Julius Matwere bakubata na barayibande mbabe tabagukira nase nkelia ekira makeli kyabete ke gotorwa na bayigo kulira nga mbachiko babakubasira yes ya Frida kigima wano sabageto nkolinga tigaba Kenya tukubwatia amachiko aliaroro na bukone kinga ntori kuigama asemete Frida abora nyole mbura atakero gotu onyolenga nosimigataga avocado ka Frida iskali mwao tenge Frida ngambure teli koikanza Frida takonyolenga kuigamete asumu avocado ya mangana muna Frida bantu mbaba sawa kwa Frida usuiga mensi ama tokao tango matoka na harasi ichire Frida kagiba enkobe waga Frida obe to igaba tikatubwatia amachiko nawe igabana tia bana bali ebiranya bondega onyo mwana abana bali balerusa mutaraje kwa kwibiranya tukwata binga takuchesa umupira kare mbere ego tu Frida maiterire yo konyaranga abana liri mbure gutu ali banchi tabono gutumaga ali akotera kwansangororo banchi tegotera nimutse no kumaite job otera Frida nje miaka ya ni manya matera mbure gutu nguli banchi tegotera bakonya gutumba isiko gari tukumanyala missing agotera kiko gari twatera iga bana tudigo chiesa ekere mbure gutu kyagara bana mbaru ma Frida babeto wakunenkuba sinje bari guchiesa simbura yari gotwa okay gotigana nayo abamenye korwa ase county ya Nyamira boigoni go beso kiribene na boigo koganya omugavana we county yo amosinyari woko enekebuna ngoikeraniare amagendero ase chinsemo ane mona nigo babire bakwemurungania gotaikerania obokoreri anena sensemeri yokobeka amache ase bari gukwana iga chinga ki omoseneta we county yo kongo mugeni ali gotalia chinsemo abigo gosangireria ebirengererio byabamenye benseme yo kolende ni gabete gakuri eira na chukwanira omugavana na bigo kwenekya nga obere gakolenta amagendero asenseme yo tango tonya roboti oro tumanye nare yabete ka gokorekana
egento tutegete nkwara noroje bara muna kwa itiri kurugabu mongino kanyoru mwana ra itukuru mongino gabu naige otutegete atoroserie pale nande tugutume kutia somo chumbo itonka kirete no momanyete omatebi ngaga na otorusie tikura arigere libuna to wetia emebere kurumoinoga kone go muga konde na kweturuga iga twachire kurigino no muntu gutubwati sitomoeti para ntubwati nande tuli nyamira tuli borabu samarieta nene rinyabutu oyo mobwa ba committee be kenyura iguru ya maji amangana ya maji nabo twa yaganeti twa rokete tiase amacha agocha kubekwa egesime kie bohol iye kero twa kora proposals go chie county tukatebigwa mangana ya nkobari tukareterwa baka abandu bakapima kero bapimete bakanyoranga na mugabano itaga totebia nga in a few days kira gitango cha kireke balimira amache na etetega aga promise abantu gweta agateba amache nkoyale mande na ende no mo bunge yani mo minister bwa amache utarasokie gente kyonkomere matura amache agacha agatotebia kero twachite bako agatotebia amacha yanko bahande kera giteki ngo chakira agatotebia kineni kire ekere kurueri kineni nkianya kobao bagasobi bunaso etenande liga elia tubebe tindiria bwaterere elibunaso ete igasa letie bioge bakabono igantuntura amaro naende tarakwanira iguru ya amacha ayo enimo maje nduri kunywa maje seneta tukoire se tokurusia maje nechibunda tukoretera maje igo maje ntubwati api paka bano bwana seneta na ututegete tubwatiria mangana aya yako garato kuchama no na mangana chipara ntubwati binte binga tubwata ga bia tuchandira sana iguru ya maje ayo maje na watu abate promise tire ndo garongo no tuikirkanani kumbakana ni uchanjo ulikuwa yani enjero monta atakerete chikura renda ira novisi yona gutata benga to chikomenya Kenya ire kabire yabagambi bagutunga ina ndoro jibona storo jikoji tombo neno maana noyo oyo orensa oyo murochi oyo these people are very important and very useful without them without their presence without their positive answer I tell you nga toka soli igonga oyoga kurire kurunsa nga kimenya tibuya motegerera na ende take action immediately nga omuntu ono kurira kurwana na ero gatenda inkia kurira sieke abisi minyoka gocha eto arora nga esima no rwete aso muntu yo mokorensa lakini o maana saiti na sako seseni na ende ntuwe nete nga you are always very quick and very fast ntomanya tenga tomorrow na ankiende nkwigutura ngonya tura nansa amina sana kirongas sanjire to rwete se county si wale to gocha konya wale tari gotaka wa ngonya weta ande kire kenyoro mbolie ikiaro matekero documents gocha Nairobi yonda gete na ari girimu ante abi na biri ngotebi ikiaro ti grupu nyito to konya rabantu badikira majeta tai inu kayinganda eto bande wose ichuni sore ichuni bande bose balete irikibesa kurwese county yachiajire okonyo mulimi ko improve amangana yobole ai mukyo ko bokoyo tayo hakuna tayo jindu kwenda ko chinga kimbora kwa kwane mwana koleta mwana koleta gineke ina dot anje kali go chakora buna bajira ina bajira kintu kwa sali yesu nemo sajia dona cho konyo mulimi njanya ko tachana ande jinde nchiache pe chiko konya mangana climate change chegete county taretat naro to sa umugabana no chiro chichikega nchisire ngole ngaba wancha ingende ndikiro umugabana rirube mote bitumira nega igese ground tabire aiche ba ground itabe tokwa nega igatwes esa macha kale toro girue mangana yogare
Monjumulilia Ondizi TV oinomo seneta we county ya Nyamira obetika kora etaro ya bene ase chinsemo au nagosanga nabamenyi ase babete bakorwa ebirengerere byabo nabigukwanira egati yamakongo alia abagwetera Frida Timatinga inkyora bigukwanira igoro yengane nabayigo gitambokero kyomo seneta we county ya Nyamira kero kuriyeria ega CNN yomo seneta no kumulikira nga amagendera bereka wikirana ase chinsemo nene ase county ya Nyamira boigo nabetika gusangirira ibirengerere kurwasigati abamenyi bensemelia elinda kwenekya nga amagendera alibaganitie abeire kabo ikirana onye taraba kabo ikirana ningikelia bwenete gusingitambukiro kikelia bwenete kuimukia no kugenda no gukwanira abarayi bensemeyo naboigo kwenekya nga babeire bakoreta amagendero. Yes Frida abamenyi babere usanga nawe gukwanira egati ya makongo ali abawetera boneta egasabo getonkolinga tigabara ibonsi babere bakunwa namangana yo onsi bakuirage tambokero kyabuwango linda kwene kinga omumenyi obwe county area ya Nyamira nkonyorare obokoreri naboigo amagendero buna ebwendrete Yoma chumarigereria ekero korigereria ngano naye gari asore asorgongoro liore anya koruchenga omurayi oli gwakerete chikura naraba kago ikirani obokole libulioga netienere bya gwasoka isiko gwakwana elinde okwamutaboro metrabora nyorenga obisi ali asaro chiro ralire oyebirenga na akeretu chikura korugali gomunere bya mwara abataborora mwanekyanga amagendera ali muganiti abeire kago ikirana. Yes Frida china abange babera basoime omoroberio bwensakia kolinde bunateka watebi na watu bwatu tera somtando ito Facebook Ondizi TV News Digital asense media ya YouTube Ondizi TV News na wetera somtando ito www.ndizitv.net wetera namba ya SMS ni Refrida na bogo tanyara wetera namba yesimi ya 0792192834 elinde opinion location yago sange na intwe masemo wetera asomorobeliga ubwensakia ndochi Joseph Ondieki nyagwaya kurwa makongeni phase 7 nigo ndani ya Ndizi TV Ochar William watching live niko Sensi Skisi County ndoche Moi Ananda kurunya genke with my wife Helene Mora watching live Jared Oyunge kurwa Nyankororo imeyomoroberio obwa Kire ndoche Dolphin Mora good morning from diaspora over our merciful God has granted us our new week a new day we have to meet again being alive glory to him wish my children, friends and parents, all fans of Ndizi TV and by enemies to have a calm new week, new day. Hekerondo chenga Peter Omari agatebanga watching korwa sugutanya mache niko ndani hadi mwisho. MC Sairo pamoja from Amasago Parish niko ndani. Embusurengia korwa Bonchari Mumwancha niko ndani na Honorable Ivan Sogachi Onchabo korwa basi Bugetairo. Hekerondo chenga Robert Onyancha agatebanga korwa Bonyatacha Nyamiogo Catholic na wife Lilian Kemto Momondesta Bitengo Peter Omweri na Waigo Joseph Sam na Abanyamiobo Bonsi present. Director Kennedy Gisemba katabanga good morning our lovely team in Sakia. Katabanga extend our regards to all esteemed viewers this morning. I wish you a blessed week too to our able director. Korwa asechinse chiri chiangumbu nere rishabikito enamba AM Frida. Yes, ndoche Evangelist Saul in Glorious good morning all following Rose Michiemo good morning from Nairobi Pipeline omongina Edelmonte na Habi Naftali Onyango Enoch Mochere good morning watching live from Isebania boda wakire ya kegima nyasayo nganchiri na litukolinde ligi ya nkokaneria staff yonstoka na warabu ega Sikuru Customs Kenya na Customs Tanzania asubuhi njema pia sizi sahau mama ominto bacheba akwamboka ole biombe mwanyabando atwale emambia engia boyotana rango sensemo area ya WhatsApp na boyona ensemo ye SMS mbarabia bababele bagoswa ime yomoroberio wensa kiando chenga good morning ni Dennis Kerandia aka omosori we
Wege Susu watching live from Nakuru City ako present ndani yomoroberio obwensakia emambia yabono asora agenda gutubwatu gutira sinchera ao nabigusangana intwe kerengereri kiao so yoyo omoso ibabere imiyomoroberi bwensakia tobe tokoba libwa elimo ase emambia yabono Frida sora enda so mutimoko omoke litukolia lero ni lituko lietichirimo Jumatatu tokoba tokumulekera amangana alia aire obolito asensemo area ya kisiasa ase litukolia lero turabutwara omogeni omotingu kegima asenchira orabiga kwene kinga obeire gago sangana intwe igoro yamangana agendrete imense ityo ya Kenya omogeni ito litukolia lero no lyo naendekerenga gitunkereke Frida omogeni ito bwe litukolia lero no munyakerogo ase kiama kerigia ODM ne county ya Kisii omosike ondie kikerosi ekotra betoko kwanera liberera lya siasa ime county ya Kisii iroge koraga ensa eyamo nenusu nimetenga job na yitamangana ya siasa na magendero ndochikobwa taliberera ndichiri kwa kamagaiga omore no chikobwa tastinse mecho ekerera bige koraga ensa eyamo nenusu ekero mugene tarabe kabwikirana ase studio asego manchu merendisi to basausuka asengencho tokukora entunde ngosatora asentunda ya magazeti unabotambe koraga ensa emo yabere koraga asikageteria tambe ngosatora asense meria ya magazeti unabotambe nkobaira asegazeti area ya The Standard na inchi asense moyane nigongo gwetia gwetira asegazeti ya Daily Nation igotoska twanyigara bwira ntarasege keke kerebosyo eline togusonsolere amange Ndizi TV ubwansu bw'omugusi umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretera obukoreri bwaye gesiri na muno banyore asorusege rwaburu yakegima orure imechi nsamu kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru obukoreri buna burya bwo kubatoka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo irageronyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iriko enyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira next supplement cyetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asenyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mparabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ine kwa beri gukuriye kimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buriao na lieri eduka ya Gusii Star Shop ibyo gutoka imiyomo cyokisi nigo yakoletere kimashini chingia echo cyugutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imiyomo cyokisi asebare ne kurutsinsa mu cyakisi kugenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imiyomo cyokisi naboko bakirisi migwetera namba cyabo Gusii Star Shop nidukoregene asoko gure ibintu bigutumeka sege kigetambe asirigurirense agerera
mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 Karibuni kwa kliniki. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti sano nebire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo igo bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira roof esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. omwanchumuliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebosi obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV
obwansu bw'omugusi omwibuli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira eriyo konyora migirio yebirengo byigoro Potters Premium School nao bagosoera ime nigo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo baisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asogosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali ndagira ya balanced diet nechigari cy'obosombi nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chimbwa cy'abana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubiri CBC ime ya kisi nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokigwa bakogosorelia mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatieko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kurwa setauni ya kisi. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakiresimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zetu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne zetu isano na ibere isato isano. Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo. Enyagetari ya Ram Hospital Kisi nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo byegoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy ngobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa ogoke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke ibere na nye wancha bare insurance chiko bwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisi gose na bo wake simiwetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisi, health first and health always. Spexels Opticians abobarase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au borengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobomanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance chikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexel Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexel Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501.
noria utagetobokoreri meyo muchio Nairobi na boko bakire simia se namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Amariogo yemete ni gabeireri chibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwego keria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwa se chinse chesko. Gurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kurwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange. Ande karagwa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe. Tigo kumureka umubero umugima gwansira umutu mpaka inse na ichigo tatengikere bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo abana abane machine yengo murekere yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simu na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde babwenire igo totwara bwoba bunde bwense kara bwachire bise kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigekorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonge. So na kito karo montachiro bisieito toko make sure nga twamwa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gotera tukuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways.
esukuru yokurwa morokererio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomuchukisi nige ukumanya buna nigo bakurwa morokererio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work voigo nkwegeria bare Theatre Technology ama egerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisi Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisi Gose o Kisi miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Wamanyire obugima bw'amakeya bwatakira umwana obwatubumanyi ili kwegendereria sama tukali busyo bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo chiri chage susu niye kubatuka amasomo gucha sabana ili kwenyolera obumanyi ao ine umwana uguniga akora class ya 5 na 3 ugoseta chetu gukora sukuru na akorete class ya 12 gose niga bwatubumanyi gite atagete konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College nigo yakwira mabaga asejikos abuna bono mechanical engineering aseba kubundusa welding and fabrication welding turning and machinery egatechikos chinde insinse ya mechanical engineering wigo mbabwate kosi na building and construction aseba kwigiri masonry plumbing egatechinde chinyinge mbabwate school of hospitality aso kwigira fashion and design hairdressing beauty therapy garment making egatie chinde chinyinge mbabwate kwiga masomo a school of business asomano ga wanchiro gosoma supply chain management sales and marketing business administration egatie chikosi chinde chinyinge ene sukuru bwatachingekero chingiya eyo wigo ewanchira abana gosoma ase abomo eri kwenyolera ubumanyi obura abakonya samatuko alibosio. Naitwa John Anyona, funza mechanical engineering. Tuko na workshop kubwa, iko na machines za kisasa, tuko na computer numerical control machines, CNC machines, tuko na milling machines na computer numerical control lathe machines, na tuko na manual machines zenye ziko kwa upande ya chini kidogo. Kwa hii mechanical engineering tunafunza option ya production peke yake. Jina ni Jeremiah King Nyabuto, ni mwanafunzi katika fundi wa maji hasa plumbing. Nilipojiunga na hii shule nimekuwa nikijifunza mambo mengi kushughulikia mambo ya maji ya mabomba na maji ya mifereji. Kwa hivyo kuna vifaa nyingi hapa katika nyanja hiyo na walimu ambao wamehitimu sana. Joseph Odira Kawala, mimi ndio mwalimu mkuu katika hiki chuo cha Nwai cha Riatirimba TVC. Ni chuo ambacho kinapewa jina ambacho tutaita kwa Kiingereza Center of Excellence kwa mambo ya mechanical engineering. Kazi yetu hasa ni kupeana mafunzo ama skills ambayo tunataka wale wanafunzwa hapa wanaweza kufanya kazi na wajilipe. School fees yabo nigego kwana manumo buko asamange batalira stinsa mu kiri cyage susu bose bakire esimi. Twaitanire kuralio gokwa kumungi na Rusia Bisinga Osora. Gukwaraliwe kumungi na Rusia Bisinga Osora kurwa chinsemo kiri cyage susu Masabo sublocation. Igabete kagusirira omucho Minnesota ime ya USA kitalikinye mutyenyukane omwako yoiga.
nigaro mungina w'omugaka Nyagusira Steven Osora Ruoti na mwibuli omwabo Nyagusira Alexina Nyaera Osora nigaro musubati onyagusira omugaka Muracha no mungina Muracha nigaro musubati omwabo Nyagusira Aroli Nyaboke Bitutu Otara Teja Kandwara amona bande nigare mamu mwabo Johnson Ruoti David Bonuke Rose Bosbori Joseph Nyokuoyo Peter Muranga Mary Bitutu Helen Kwamboka Roda Nyabonyi James Ntabo amona Samuel Ombati nigare ngina biara Malak Tirimba Omwenga Pamela Jane Joyce amona Mary nigare ngina koro Ondati Josephat Anyona Joan Kandwara Nimrod Nyagusira Elik Bridget amona bande nigare korera Nyagusira Nzimo Maomba Onge Ondieki Ongera Maturi Omwenga amona abande nigare ngina moke Ekasen na ngina koro abange amate ya mona abasani nigo bagendete kumerana asenka ya yego toka Masabo sub location oigo asomucho Nairobi na asomucho Minnesota imeyense ya USA ugo sabirwa no kwenu wakwaye ntukurarerie ekeremero bilionsi erabe yikiranire Negata seniki Ndizi TV niko tutumira magombaito ochiase amate yomongina Nyagusira Rusia Bisinga Osora Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Mwanchumurelia Ondizi TV ngokwale nibene ase entunda yende ime yomoroberio obwensakia ase bunabotambe entunda ya kabere nigotoko batukumulekera naraliaya aire obulito chinsemo chiria cha magazeti bunabotambe nigonkobaira gwetera ase gazeti area ya The Standard na incha sensema yane nigongobaitia ase gazeti ya Daily Nation. Yes, Frida, egazeti ya The Standard na mange amulekeire ase emambia ya bono. Nemono amangana alia alengete okweni gwa kwaye Francis Ogola. Astrochinga nigo omuraiwense Dr. William Ruto ase ngana emwamu eli obolito ase gazeti ya The Standard. Abirega kurua eira aso kwene kinga obotuki bwemengo korubole igoro yengana erengete ogukwa kobo tutukanu bose amakweli eyo munyanyimbo omonene aseke wango keri agia abanajeshi CDF Francis Ogola obotuki weme bobo koru eline kwene kinga ama chibungo jakobe kwale teneni aseboigo abarai bo mubwa azimio la umoja babete bakorua ogosaba gochia ase serikali gukora obotuki bwaime linda kwene kinga okene nkumanyekana kere igoro yogosira akwaye Ogola na boigo amakweri yabana siasa abange babeire bagosiria amagimawa azwikira bono iga ekene getaramanyekana bunoroche asegazeti eyo ya The Standard oyo nomora igwense Dr. William Ruto chingakie abetega go rutamaroba ochi ase embera ya ye Francis Ogola boigo nigo bale amo na amate anenemono omumura olia omonene o Francis Ogola Joel Ogola chingaki babete eva como enia Francis Ogola ase ensemo area ya ngea bogi gazeti ya The Standard ngotoro chinga nabanyanyimbo babegete bagwaka esaluti ya bene ase omobere olia Francis Ogola chingaki obete egoko enigo asebo yotoro chinga
abuna abanyanyimbo bagendera cyakorokia amaskani yabo yomweli na koboyigo kumwa esiko yabo yomwelio wochia ase Francis Ogola chinga kiabetega kweni wa asensemeria ya siaya boyigo igazeti ya The Standard page entangani nigotobe toro chinga nebicha ya ye nyagosira Francis Ogola ase ebekire ase agasanduke akuna boyero chebye kigima ase boyigo turuchinga ninkwana yumura bwense ebere kumurekera asayata banga taliko chigwancherana abantu gosiya magimabo asenchera yobutukana bwe abantu kuitu asekerenga ya kisiasa ase oburai bwaya abuniga ayunarega ati yamangana ya amurekire megazeti ya The Standard. Aha mwanche mulielia ekerato kuligelia egazeti ya Daily Nation ingana nene mulikeira sense melia nomoyega woko moenia nyagosira Francis Ogola kero umulikiwe gazeti yo amulikerte ochaka okoibora kwae omwaka wiliwe mochi mekianda 50 nebere oika obusira kwae omwaka bwekiri bubere 2024 ekero umulikiwe gazeti yo amulikerte omurai wense Dr. William Ruto na boigo omorugyo ye Rachel Ruto kerabali kwaena na esiko yabo yomoyo guchia asenya gusira Francis Ogola abuli tukole igoro na boigo naki abantu babete bakorwa amagomba bo kubwatikana no gusira kwae kurinde muri kibegazete yo boigo niga mulikirete na kibono obo tukibora chikoba bogo chakigwa linde kwaene kya ningi kererete endege yo konyora umubasukano yo na boigo abange gusiria obugima bwabo. Manchumuli yabo igase gazeti yo ya Daily Nation page yuentangani anigo mulikerete na kibono omusbati jebchirchil abeteka gucengera obobui ase amaminyoko y'abasbati asabeteka kwenyorera obobui akatura tukuligerelia page yo moelio na kimulikerete engane yo boigo ase page yo nigo emulikerete Alexander Munyao oyobeteka kwenyorera obobui asama minyoko y'abasacha kilomita 40 naibere asense media ya London. Manchumuli yera boiga page yo entangani anigo emulikerete obokoreri bwa ye Francis Olekaparo oyo okwerera ngana yabetega kwera gwetera chinga kichobo koreri bwaye chinga kyagukwanera obwoba bwabete bokomonyora chinga ki arenge ase obogambe kondo manchumuli yera ainaro aire obolito egazeti ya Daily Nation page nintangani tuchikwegora ase page ya kabiri na boigo tobe soma ase obwime wanchumuli ndiziti toso ase gazeti ya The Standard page ya kabere ni gotoro chenga engana emurekire kigima ni goro yomoyega oliwo mweli boko mweni ya Francis Ogola ase rochenga ni chibicha chire chikoegwa obolito ase gazeti na we komurekerwa asobeme torochinga ebicha entangani asoko boko kwao wokobe ni gotoro chenga ebicha entangani rigora rikigima nenka area ya Francis Ogola babete bagwikirana egoro kinga chinga kichiri babete bawikirana as ensemo area ya Senator Obama Primary School as omoyega boko moenia omonyanyimbo yobeta usiro bwe mabwa wetera asumo basokano bwa endege ebichaka bere ngotoro chinga nabanyanyimbo balia abekerengo kyabana jeshi bako babakwena na esaluti yabo yomweli bosamaskani yabo yomwelio gochia ase ensemo area bosekuchia ase umunyanyimbo yo Francis Ogola bogotoro chinga ebicha ende ne yomurai abose omongina bomurai bwense Rachel Ruto chinga kichiria chiamo yomoyega
bwa matanga boigo torochenga insali kegima naba na boda boda na boigo abamenyi bechinsemo chiria chia siaya abo babete bagosoka asobonge asokoro kia maskani yabo gochia ase Francis Ogola boigo toska tutukarita se gazeti unigo torochenga ne casket yelia yabete bose egali yabo goletie omobere bwa Ogola egali liko kunga Mercedes yabete kubugolia omobere bwa Ogola abanyimbo boigo ntorochenga abamenyi babete wesokia sobonge mbale bataganeti gotigwa nangana ende yonsi yagendrete asensemeria asabange babete bakulina nonya nemeteigoro elinde kuligeria inkiki yagendrete ase omoyega oyo bwa matanga gazeti The Standard molekerete emiaka elia Francis Ogola abeteka komenya nigabeta kuiboru mwaka o 1962 akabaga usiro wimobwaye wiki yo mwaka buchirubere nemerongo ebere 9 gazeti ya kabere gazeti ya The Standard page ya 3 nigo torochinga engana boigo emolekeire nechibicha chuka astobeta koranga asoko ko kwa wokobe ensemo elia yeigoro kegimani otorochinga negati ya balia wetawikirana ime yomoroberio uri hoboko mwenia Ogola astorochenga oyo nomorandia oyomo batawikirana asensemelia komo enia boigo ni otorochenga ebicha ya Ogola elia batatumikwa sama tangalia boigo ni igo ebekire ase egazeti eyo boigo nigo torochenga omuganda omonene bw'abantu betawikirana ase omoyega oyubako mwenia Ogola obe abandrata boso boigo mumurumu abo Raila Odinga omonene Oburu Odinga chinga kichiria abetawikirana ase omoyega bwako mwenia Ogola boigo aba nabanyanyimbo babete bako match na boigo boko ba omobere olia abu Ogola boigo nigo toroche abamenyi abo semo elia Kisumu bali babete erine roundabout ababeta otena kegima na koyoligelia omobere olia Ogola chinga kiore gwetigwa boigo abuna abanyanyimbo bali bakoba omobere olia Ogola toskebo sikase page ya kane egazeti ya The Standard nigo kwanera igoro yebirero na mayanda amanene anene mono chinga kichiria babete bakomwenia Ogola storochenga eyunenka area ya Ogola yabete gewikirana somoyega olia boko mwenia torochekurwa soko kwa wokobe oyo angakorukunga Joel Ogola naboigo abana bamwe abona boigo omubaraka olia obo Ogola chingaki babete bakomwenia omunyanyimbo oyo ase babete bagotwara obororo obonene kulende karo yabete kuraga chinsa kianda cha Marogoba chinsa kianda nechi second ose chitaika chinsa kianda chitaika emerongo ene na kianda 3:49 PM nigo babete bakoruta amaroba ase embera elia ya Ogola una enchera eyemo yokorokia maskani yabo kolengana nechingekero chigesa kukelia kiabagere ase ensemo yokorokia amaskani abo yomwelio boigo niga bamenyi bensemo elia ya Nyanza bosebogere babete bagwe sokikegima babogoliti amato na boigo emete bakonya korokia amaskani abo kuchia ase ensemo elia ya okoni wakwaye Ogola boigo kolende ngana yabetege koreta umuichana mona samenyi abange anemono balipe chinsemo chiria cha Rwanda ambaro bamuganyerete aichigwaroro koneta betega gwetuwa eruti eria ya Rwanda akabaga wetuwa ase para eria Kisumu ndori kogelo engana yabete kiko batika no muicha na sengenje ni baga netinga bakomorora ase oboime boye ngane molekeire nigoro nigoro yo munyaruko mwabo bosumwisi ko mwabo Ogola kukunga Perez Onyango niga betega batebanga chinga ki arabe gago kwa chinga ki Ogola arabe gago sira omwisi ko mwabo abega kuirwa ase etaro ya bene bose holiday n'abanyanyimbo bali abege konsi kelia kia KDF ase bona bataka batebinga bono twaranga maskani ase ochika uko endo torabe toko sabankelinga
ene kinga nabeire ginkoirwa asetaro yabene asengencho yoko ene kinga nabeire ginkoirwa amaskane na nche yo mwerio tutete gazeti nige kwanira igoro yo mwana oye Ogolla Joel Ogolla oyobete gagwesoki kigima nakoba gagotebanga nigo muraibwense Dr. William Ruto nabo igo tatumwabo Joel tatumwa Francis Ogolla babwate obusani obuyana tebanga nterateyo alenge cha gukora gendo talenge ekiya gutya asale nakwane kinga chinkuma chabere chikogendera asensemo chinsemo igoro yama kweri yobutsukanu aye Ogolla tarinkwa na chingi tarinkuma chingi asengencho nigo basikane nigo babe barenge abancha ine kigima toskabuzika se page ya 5 nigo kumulekera igoro yogotaikirana okumu yiga oyo kumurai bwense uyo kabeire aroro Uhuru Kenyatta nabo igo omurai wo Azimio Raila Odinga ase umuyega olia wo kumoenia Ogolla engana yabete gotiga abanta bange namabolio mange bakwebolinga ninkie kogera Ogolla inkie kogera Uhuru Kenyatta atabete wikira naende Uhuru na Raila nabo babete bakomukinie kerogo wikira ase koba Omokonyi was a vice chair of Chief of Defense Forces ase kolende mumurumu abo Raila Odinga Oburu Odinga abe chekawateba engana abe chekwirira Uhuru Kenyatta utaikirana na sengencho alenge isiko yense na ensemo elia ya Raila na sengencho atalenge ataiwete biyakegima nakegerete tabeta wikirana ase ensemeyo engana iyabete egeko yakogeranga abange babo mbagikirana kolende ensemo yomusani Uhuru oyobeta usanga negazeti ye nigabeta tebanga na sengencho Raila Uhuru abete gagosoka isiko yense ase ama chuwiki bere chiatiri nakabeta kwirira nga tabete ngawikirana ase omuyega oyo ase kolende agati abali babete tebanga ingana boyiko yabete kwirana Uhuru taikirana aroro musani ndagatebanga na singencha mangana alia Bomas na bera benga negatia mangana beta kwirira taikirana ase ensemo elia engana bete kwirira banta bange mbaikirana ase enseme yo igoro yenchira eyo atkolende obutuki boime wabete bogosabwa elinde kumanya ekene igoro yengana yabete kwirira Ogolla gotaikirana ase ensemo eyo ngana bete kwirira Uhuru na Raila gotaikirana ase omoyega olia bakomwenia Ogolla toskibosika se page ya 5 nemo gazeti ya The Standard ni kwanira igoro yenchira umurai wense Dr. William Ruto abetega korwa ira kuchikwene kinga obutukibwe imengo chokorubole igoro yen yomubasukano yo buwichania bwendege kolende gazeti ya The Standard ni gotoro chinga ebicha emolekire kigima abo nebicha jaba nyimbo balia ababa anajeshi babete bagoikira na albago waka bagocha babugiciterumbeta na boyigo emeziki elia yaba anajeshi na woro chinga na abo ababire obolitokima asensemo yae omurai bwense ni gabeta tebanga the Kenya Defense Forces is concerned as one of the life of Ogolla. There's no shadow of doubt on what happened to Ogolla. As kolende ensemo yae Oburu Odinga betatebanga asengencho amatukakale niga baraya bange babeire bagusira magimabo asenchira yobo tutukanu niga bago tuara obwoba chingaki omurayo nde bwensi akobaga usiri obwima bwa wetera accident chinga buneche wasababo kongwo ime obotukime okorwa linda kumanya ekene igoro yenganeye
asensemo yayo murai bwa Azimio ekerengo keria kia Wiper Kalonzo Musyoka abetega usabanga tiga ekamati eyira abega okora obotuki ebege kwene kinga nkobekere amangana yo asenchera ebeke amangana yonsi asenchera yobo abega kwene enekeriwa asenchera abekutene nirinda abakenya bamanyekene igoro yengana eyo ase twabeta koranga ayunegati abalia babeta bagwesoka na gusaba obotuki bwaime igoro yengana eyo ase gati abarai babera osira magimabo asenjera obotukanu no murai olia IEBC egati abarai mulekeire babeta osima magimabo chakiro mwaka 1960 no yokabeire omurai utinete amangana yekegancha geserekana bokora obo omerobelio aya serikali Tom Mboya, Robert Ouko, Amwings Kodek, Chiefas Ofafa, omo Senator Otieno Kajwang, oyo tenete amangana yobo otenete amangana alia devolution Odhiambo Mbai na boigo murai olio tenete ensemelia yemitandao ya IEBC Chris Musando na boigo omo bunge olia oyo kabiro omukonyi mu minister oborendi boime orwa ojode unigati abarai babeta usema gimabo asenchera yobutukano asabona igobo tukubasabire bokorwa ase oboime toskebosio kuika ase page ya 5 na kabere nengana eliedengete Bomas ase gotebekananga nigo nyagusira Francis Ogola alinge gati abarai bali baganeti guturubani nabo gogonchora ama chibu yobocholi obonene bumwaka bushubere ne merongo ebere na ibere ase ngana yabete gutubuka anene mwenga ngana ingakielia omurai bo mubu Azimio Raila Odinga habete kautinena ase ejukwa ensemo elia ya Ulinzi Complex Ground sasa tatebanga enteramo maete Ogola tari monto olenge gocha goturubania obocholi askolende Morai wense Dr. William Ruto abeta kumuirana le watebanga nigo Ogola alenge ni gatia barai bali baganetie goturubania obocholi bwae kolende akamochora asengenjo amatenga nigo abwate asengenjo abwate obumanyi bwaime igoro yengana eye yoborai asengenjo abwate obumanyi bwaime ase oborai kolende bono ensemo yaye omo oyo tenete enseme area yoborendi bose Defense Cabinet Secretary Aden Duale nigo nerabeta otebanga ensemo yae mbabeta usanga nogola Ogola akamotebinga nigo alenge egati abalia baganetie gochia akomo kuturubania obocholi obo kolende na sengencho abetega kwegwa libagelio nomo oyo tenete ensemeria yoborendi Robert Kibochi nerogarete akabawe ikirana ase ensemeria erinde kone kinga babero trone bocholi boliko inegati ali abeta komolekedo so kase page ya page ya 5 na 3 nigo murai uwo mubwa Azimio ekiama keria kia Wiper Kalonzo Musyoka abeire gakomo mochia Mtula Kilonzo Junior asengencho yechinkwa na chia ye chitali chindonge asabate banga nigo ensemo elia ya ukambani tarabage konyora ebirogo ebiyabuna ebwenrete ni abetaka komo moche kigima na komotebinga na bwenrete atware amaskani se abange agatebanga nigo atawendere tikunya kukwanira amangana angabuno yunga asikibiro gute kanyolerwa asengencho nigo serikali gwetera aso mwaka katiba elia yo mwaka 2010 yabete kubeka machiko teneni asaba Kenya bonsi babwendere tekogwa ebirogo buna ebwendere asebegane murekera sepeja 5 nigoro ya balimi gotwara obwoba igoro yechinchera
chibando cyabo cyabere chikwama nigaba igatia balimi kurwa ase county area Nandi babeire bakwe murunganerie nabo gutwara ugoichana enchera chibando cyakiri kwama ase enchera yangora kegima engane ko bawo banga chibande chitosimigete obwo twabeto tumeka yaboli inengana yabere kwa balimi abange igoro yenchera chibando cyabe chikwama ase umurimi yomo ubwate chi ekaisano wikera bono igagenda cyo kuminga ngakibande cyane cyendete kwa maiga asenchera tali endonge asebo toskobosika tetete standard ni go epeje gatana to kwanira igoro yegesa ku kiaba ikoyo aba gere nabo abaluya nigo babere korokana koba aigachi aba menyi baliye bwate amabaga amange iyo burayi as bose yemeremo ase kampuni iri kumulekera akono kwa Mariogo ya KEMSA ni goboigo gazeti ya The Standard page gatano toskabosika page ya kianda ukwanera igoro yenchera embule nyingi agenda tutu asinsemo ime yense cyo Kenya yabere kwirira ogutawo kana bo gusaliwo kwebinti binge na boigo abantu abange konyora emibasoka no sabono iga serikali birigo sabo okora kwitambo kyabwango erekwana kinga abakenya bali okonyora kugenda gwakwa na mache ayo are amange ase gavana oliabwe county ya Makueni boigabero saba serikali kwitambo kyabwango iri kumulekera engane ye asobime gazeti ya The Standard page komini kwanera igoro yenchera serikali ya Kenya Kwanza bire konyora obukungu bonene maiga yogwetia ni okwanera igo anemon igoro ne serikali ya Kenya Kwanza be kuira egetambogerere kwene kinkwira niere libaga eliria bosibe se otume kwa ase mishara kolengana na chiria chikoena no ucha ase amagendro ase muri kwigazira tabanga nige getambokere kwa serikali ya kuira na bokera cyo konye NC ya Kenya ndokone kinga nkwira niere inse chibesa chikotume kwa ase mishara na bokone kinga chibesa chonsi ngo tumegutiri asense media yokobekwa ase amagando mwancho muri TV abo ase page 10 ngo chukira mwali kumulekera asa magazeti kole nabo ko gazeti ili abo yanchite linde obe gokwegorera nabo kwemanya amange igoro yamulekire igoro yigazeti ende yonsi elionchite gazeti ya sana nabo gazeti area ya Nation. Okay, mwancho muri ile atyango etiego ika ase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere kerebetege kumulikira gabo na kiabarai babeta bagwikirana ase county ya Siaya erinde kwanikianga nkoene bale Nyagosira Francis Ogola abo litko lyigoro ekera gazeti gusomuliki gazeti iyo amulikirete chinkwana kiabarai anene abange asebasingirete ko manya oboene osobo tukigokorekana rinde kumanya ekikeirerete endege konyora umubasokano akero manchu murigereria to kumurikira ensemeli iyo mo senator we county ya Siaya Oburu Oginga nigabete gakoene kyangani gabanta bange anene ensemeli abana siasa babere bagusiria ubugima bwabo kubwatikana no goitwa wose emebasukane iyo yendege akamenya ko bagakoene kyanga taringa bane kiringa nigo Ogola abete kagusiria ubugima bwaye kubwatikana no goitwa lakini kolende nigaba Kenya bange baganire kumanya oboene ekerabete kagukwanera umwana oye Ogola nabo igokomogania ko bachinga kichinyororo linda kwene kyanga obutukyo ubwo ngokorekana bole abo igasensemo iyo umwana oye Ogola nigabete kagukwanera igoro yengana yaberige kogendera ase mitandao magigayo korokana umurai wense gakorera buri tukoria Jumamosi kero abatumiki be mitanda abange bare kwene kyanga nigali korera obolimo asikorera beteka kwene kyanga nigo niga maitenga umurai wense obere gakorera ise ase oboene kero kurigereria nga
esenkwana yaye oyore omugavana bwe county ya Siaya James Orengo nigabetega kumurikira abantu abangi abo babiri bagusiria obugima bwabo kubwatikana ni ubututukana gose cinchira kitamanyiriye kirabetega kumurikira Tomboya Robert Ouko naboigo Awings Kodek ase naboigo abetega kumurikira Ogola ase negetinga nigabaraya bangi kurwa Sorgongo rwa Nyanza babeire baguitwa asenchira etamanyiri baiga asense moyo morai wense aniga yanegete egoseniga aererete okwegena kwaye ase abamanyi egose bali babwate obumanyi ase ogokora obutuki anene mono ase negetenga ense ya Kenya ase kira bonoiga tebagochikonyora bakobisa amangana goika babeka amangana teneni ase negetenga nigo obutuki obora bogokorekana naende tagochigwanchirana ere buno morai bwense konyora nga abantu babere bagorutwa ase orochero lirwa yala igona negatigo sinali teira gochkwene kyanga ubutuki ubu babere bagokorekana boikirano nabo igo komanya obwene boigo asense meli yo morai kyamagia waipa Kalonzo Musyoka nabo iga sense meli ya NAK Martha Karua boigo na barawa sense moyabo mbabete bagotogia omorai wense ase okomochora Francis Ogola gochikotenenera ensemeli y'abanyanyimbo akolende nigo babete bakoenekia ngam ogosira kwaye kwabere kogosira asenchira yobo tutukano asensemeli ya Mr. Tandi aniga beteka kuboli omorai wense koenekia bona ngoikirani ali babete bagokwanera asoro botirolirwa Nadiko asabete kakumubulia nga maunchirilio andonsi tabasigo chikoba kago kolekana sense moyo mokonyi bomorai wense naboigo omonene bwa mawaziri Musalia Mudavadi boigomba bete bakurwa ebirengali byaye asense meli osimba bete bakurwa ebirengali byabo akobwatikana ningane yobotuki ase babete bakoene kyanga na barobo agoika baene kinga oboene bwabeire bokororokana kolende abarai ababete bagwikira na sensemeli anene kurwa asensemeli ye kanisa babete bakomotogia Ogola asoko kore emirimo yaye boikirano anene asogosira obwagachi bw'ekanisa sekerengo k'emirongo kyanda igoro yemya akero koligereria nga mumurumu aba monene Hezekiel Odor na betega koene kyanga anonya nabo gose nonyo twalete chinga kichingo ngo ase emirimo yaye nigo negetienga ngoikiranare emirobelio ye familia yaye asiba igene getinga niga berika gosira ise oyobeire omogotu nabo igo gosira abatakanwa emirongo 3 nabo igo gwakana school fees gocha ase aboroki wa abale chintakana ngomanchi muri ile page ya kabere nigo emolikerete chingwana chabarai nabo igo obokoreri bwaye Ogola boiga se page ya gatatu nigo emolikerete egati yabarai ababete bagwikirana asensemeyo merobele ya chagete ensa eyemo ya mambya chinga ky'abantu bare wakwesa Kigali nabo igo emolikerete nga gati yabarai babete bagwikirana asensemeli no muteneneli w'abanyimbo gose CDFs korwa senseri ya Tanzania korwa sensemeli ya Malawi na waigo Burundi waigo omokonyi ibu Prime Minister Doto Biteko na beteka gwikirana ase ensemeli omanchi mulireria gosikagosio gwika ase page ne ya kane nigo emolikerete engwana yaye Aden Ndwale oyobete gakumurikira ngakyo bakoleri bwaye Francis Ogola bwalingi anene chinga kyamurikerete nga engana yabetege koleta liberera nene ase ogwonchirana obocholi bo mwaka bwechiri bubere ne 2022 niga beteka gukwana nga nigo Ogola abeteka kubetereligwa no moneno yekegera nga chinga kyecho nigo alenge omokonyi o Chief of Defense asensemeri ekera beteka kubetereligwa goikirana asensemeri ya Bomas erinde gochego terenia okubwatukwa kwa machivu yobo choli obwo
baigo mancho murigereria nige murikirete ng'aki Ogola abeteka gukwana no mwaziri w'oburendi Aden Duale akabaga komorokia message ego SMS abeteka gutumirwa eyo yare korokia ng'a ninkikeria aganiri gochikokora asemeri ya Bomas Boigo nige erete chinkwana chiaye na Ogola ekera abeteka koenekia ng'ano nyanga Chebukati obeteka kobaenekeria ng'a nkora liare amachibu yobochori chinsa kianda chamagoroba boigo nigo omoneno yegusomutenerio yabeteka koenekeria Ogola gotasuka korwa sensemeyo wika obeiriga kokorende Mega yo gutwari gikaranere ase chinsa ibere nusu nigo bachite kumirana no murai wense ase korende babete bagukwanira engane yo na banyana bo nigo mulkerete ng'a Ogola niga betega kurwa mangana 3 guchaso murai wense akabaga kumuboria abega kumuyira bosibwe kigambero wose amutigie meremo gosabega kumwabera korende nige mulkerete ng'a na kibono babete bagutwara kuigwana na igitambukiro murai wense abetega kwimukia Agosika busyo ikase page ya 5 nigo emurikerete naki ogosira kwaye keitano yobo igosirite obugima bwaye asomo basokano yo obwendege naki obakoreri bwaye bwarenge ase kitariki 11 cy'umutinyo kane umwaka oyo iga ekerabeteka gotarera enka yaye kerabeteka gumirana ni amate yaye ali babangete gokora Anene amate ya ese kiringa echina chichinga kichomo elyo babete bakomorora kale moyo ekera abana bamwabo babiri bagukwanire goro yo bokoreri bwaye anene musubati umwabo mukaberi gakwene kyanga ningabere gakumwakanira school fees boigo kumusegeta kogendera komenta amasomo yone muri kertenga ngaki amate yegenda kweumya kubwatikana no gusira kwaye keitani mwancho muri egosika bosyo Oika ase page ya 5 na limo na baigo 5 na kabere anigo emurikerete na kibono embure nyinge egendete koene kigwa naenda makwalia abeire gakonyora chinsemo singa kibo murikerete chi county na kichigendete kubekemero belia soko ene kyanga bali babere bakonyora omuchando yo ngosiro abali nkerwa murikerete ase county eri ya Machakos na kibatumigete chi chopa anene korusia abamenye bensemeri yangelani korwa asensemeyo nabaigo kubaikia ase chinsemo akubwatikana neto igo iyo egendete kwanike oboigo nigo bamurikerete abantu babere bakubuguligwa nimbura enibo yaberege kosiriwa nabaigo chinyomba echicyabere chiko buguligwa kubwatikana nimbura iyo nyinge baigo bamurikerete asensemende ngaki korase county ya Kirinyaga na kichinka wetani ya chimis ando batabwati obumenyo kubatikana nimbure yue nyinge egendete koene kiwe mwanchumuli gotaka kuimanya mange gazeti ni ya Daily Nation page ni ya 5 na limo abaigo 5 na kabiri oskabo sio go ikase page ya 5 na 3 anigo emurikerete na kibono omonyene club nabaigo abande 5 abete bagotokekana namamocho iyo kumuita oyo kabeire umubunge ojuja ekereke gambero litukolia ijuma yabetege komonyora namamocho gusina 5 abo barenge abakori emirimo ase club ekyo ase okumuita oyo kabeire umubunge George Duo ase ensemeria Juja ase miaka 10 nemo ya itere akarokoli yanga mona chiki no manene Roslyn Korir nigabanyorete amamocho Mr. Boyo Christopher Lumbasio Andika Andrew Karanja Wainaina Samuel Kuria Ngugi Estandida Mulinga na Boigo Ruth Venesi Rungu na mamocha yo asege korkia beteke gokorekana Awase asoko na choko kwa beta gukoro yegwa sensemberi goso yega kore kikabeteke gukora kana tariki 19 omutenyi oyi 11 mwaka gw'ekiri 2013 ekero babeta bakonyora oboene gose oborori bwabeta gukoro yegwa ekero babeta bakobwatia engane yo nganigo kurengana na okubaro kukwabeta kwa korekana ni gokora gatinga ni gabeta gakobekerwa sumu
magega yo goikigwa ase enyagitari ya Thika Nursing Home kero aringe ase club ekyo kwego kyani go muri gazeti iyo amurikete nga amagega atarabaga kunyukinyu igwiko ni gabetaga gwaka esi migocha ase club ekyo ase Mr. Boyo na boigo andika babete bako manyanga chale asense meyuni go bamuriketali abetega koirera kagokorekana goika omugako yogose oyo kabero mubungo yo agosiria obwima bwaye boigo ase page ya 5 na 3 nigo emurikerete omugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja ngakibona beriga kwenekya nga nabwate osinabwate birengera libyo kuronerera kirogo ky'obanyakirogo ase county ya Nairobi ase kiama gya UDM ekero babere bakwenekya nga kumusana nani gakogendete kwenekigwa ngati iyo mugavana oyo Johnson Sakaja oyo enekirenga nachikobaga kuronerera kirogo ekyo ase baigo asensemeli yo mubunge Embakasi North James Gakuya nera abeire kagutwara ekerengera likyo kone no muri gazeti iyo ni gamurikirete nga Gakuya nigo abwato gositene korwa asomo konyi bo murayiwe nseriga Gashagwa naboigo ni garokanire gosirwa nabarayi anene omoseneta we county ya awese omoseneta omochore Millicent Omanga negati yabarayi bande iyo manchimuri yane muri kirete nga kibona ekyamekyo kegenda takwerobelia asogo chikokora obochori bwaye kero muri kyo manene bwe gazeti iyo aberega kwene kenga bali babere bakwelikia ase okorwanirira ebirogo ase chisenta chimisato emerongo 5 nomo na 5 na ibere nigo bale bonsi chiribuch 13 chimi 5 na ibere iko ase bo muri kibigazete yo amurikeretenga ase nsemeliyo banyakirogo emiye county ya Nairobi ase kyamagya UDA nigo kyarorokanire gutwara omunso na nigo ekemina nekyo kere egetindi mono Boskabasyo go ikase page ya Kianda nigo emurikerete Francis Ole Kaparo oyo kwinyura obokoreri bwaye kinga kichobogambi uwoyo kabero marayiwense moi ekerabete kago chorwa aso mwaka bweliwe mochimi Kianda mirongo Kianda neyemo koba umuwaziri asamanganari yechi industry kuri ndo botutukano nigo bwabete bokoba ekerabete gako egwa ogochika gotenenya omokoliye mirimo yomo kubwatikana n'ubutukibo bebo bokorekana ase ogosira kwaye Dr. Robert Ouko nigo ya rokanete nga komobera gosechini gatwalte chinga kichinkongo elinde kotenenya hoyo mobwa bakori emirimo aserieta Nicholas Biwott elinde kweneke nga obutukingo korekana bure weime ase okomanyanga ningikeirerete omowaziri wa mangana yechinse chestiko Dr. Robert Ouko wosiria obugima bwaye konende nigamurikerete nga nonya sobo koreri bwaye abange nigo bamanyete nga nigo arenge anyemono no murayibwe nsemoyi asayenekire nga yarenge kene asayenekire nga nigo erabeteka gokora obokoreri bwaye asare go chanda gusare go bachanda mono ekikererete ero manyene goskigwa wochya aikerogeke mo wochya sekende anene chinga kyabeteka goskigwa koba omokonyi bumo waziri goika ase koba omowaziri ase umutinyi 12 mwaka bweliwe mochimi Kianda neyemo magega yokoba abisi ase amatuko atatoko no manchimulierera kotaka kumanya obokoreri bwaye Francis Ole Kaparo abakonyole gazeti yago ya Daily Nation page yo mwanchi muri yago ikase page ya Kianda nongo ikera omweli obokumulikira magazeti ili tukulia rero nabokonyole gazeti yago ya Daily Nation abayigo The Standard ili ndobe gokwemanya amange mwanchi muri ya Ondizi TV abnoto chuikira omweli bokumulekera aliro bolito chinsemo chiria cha magazeti ya Skurende to sabo kwaberwa asengencho nigo mogeni tatabega wikirana ime studio asengencho yebitango bitanyarikana gutangika Skurende turatwenda somutimoko oromo katukwirana tabeto kumanyina bwo kwanira amagana agendrete na bwegabera koleka ime yorgongo rwagusi anemono account yakisene nyame nabo yigo chinsemo chiria chitonjukana ile tubasa gusuka wena turia seka itari tambe
TV obwansu bw'omugusi. Umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretera obukoreri bwayo gesieri na muno banyore asoro rwabo ruyake gima orore imechi nsamu kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru obukoreri buna burya bwoko bwatuka kimbego go cya setugo yani artificial insemination azo kwenyorera embego iyo irageronyore tugingiya insira iyo wigo itari gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cy'obusungo iri kwenyorera amaryogo yo gusalira bimeri indagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byugotuga egatiya yanda mange nabo kubanyora imiyo mu cy'okisi asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cy'okisi iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ine kwa beri gukuriye kimashini chingiya echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieri eduka ya Gusi Star Shop ibyo gotoka imiyo mu cyokisi nigo yakoletere kimashini chingiya echo chikutumika segeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyo mu cyokisi asebare nene kurutsinsa mu cyakisi kugenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyo mu cyokisi naboko bakirisi migwetrust namba cyabo Gusi Star Shop nidukoregene asoko gure bintu bigutumeka sige kigetambe asirigurirense agerera. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiri spray paint no chire mbabwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu aho byo gukora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Voigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulere na birya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling Voigo nkoresha bale na konye changa cha KMTC egatiyo bakore libonde obonge iko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Omoibuli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira Erioko nyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School na obago soireime nigo babwate ebirasi kurwa play group PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo ubaisaine nigeren semo tabwatirioge erengia asogosomera mpabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari chobo sombi nkwegeria bale amangana yobo Kristo eriokorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubyo CBC imela Kisi nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokiwa bakogosorelia mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, Naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigo sori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubuase tauni ya Kisi. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enotisano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enotisano na ibere yemo kianda isano ne zatu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo. Nyagatari ya Ram Hospital Kisi nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bogokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy gobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere na nye bwanchira bare insurance chiko bwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisi gose na bo wakesi mwetrase namba 0725150744
Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imiyumu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tuna abanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwaria marwaire tukuruka nka conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Wamanyirenga ubugima bw'amakeya bwatakira umwana ubwatu bumanyi ili kwegenderea sama tukale busio bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo chiri chage susu niye kubatuka amasomo gukia sabana ili kwenyorera ubumanyi ao ine umwana uguni yakora kirasi ya gatanu na gatatu ugoseta chetu gukora sukuru nakurete kirasi kiri 12 gose niga bwatu bumanyi gite atagete konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College nigo yakwira mabaga aseje course abuna bono mechanical engineering aseba kubunduza welding and fabrication, welding, turning and machinery egatiche course chinde insinse ya mechanical engineering wigo mbabwate course na building and construction aseba kwigiri masonry, plumbing egatiche chinde chinyinge mbabwate school of hospitality aso kwigira fashion and design, hairdressing, beauty therapy, garment making egatiche chinde chinyinge mbabwate kwiga masomo a school of business asomano ga wanjiro gosoma supply chain management, sales and marketing, business administration egatiche chikosi chinde chinyinge ene sukuru bwatachinge kero chingiya eyo wigo ewanjira abana gosoma ase abomo eri kwenyolera ubumanyi ubura abakonya samatuku alibusio. Naitwa John Anyona, funza mechanical engineering. Tuko na workshop kubwa, iko na machines za kisasa, tuko na computer numerical control machines, CNC machines, tuko na milling machines na computer numerical control lathe machines. Na tuko na manual machines zenye ziko kwa upande ya chini kidogo. Kwa hii mechanical engineering tunafunza option ya production peke yake. Jina ni Jeremiah King Nyabuto, ni mwanafunzi katika fundi wa maji hasa plumbing. Nilipojiunga na hii shule nimekuwa nikijifunza mambo mengi kushughulikia mambo ya maji ya mabomba na maji ya mifereji. Kwa hivyo kuna vifaa nyingi hapa katika nyanja hiyo na walimu ambao wamehitimu sana. Joseph Odira Kawala, mimi ndio mwalimu mkuu katika hiki chuo cha Nwai cha Riatirimba TVC. Ni chuo ambacho kinapewa jina ambacho tutaita kwa Kiingereza Center of Excellence kwa mambo ya mechanical engineering. Kazi yetu hasa ni kupeana mafunzo ama skills ambayo tunataka wale wanafunzwa hapa wanaweza kufanya kazi na wajilipe. School fees yabo nigego kwana monumo buko asamange batalira stinsa mu kiri cyage susu bose bakire esimi.
Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Amariogo yemete ni gabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko. Ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito. Ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange. Ande karabu ajine ntogwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe. Tigo kumureka umubero umugima wansero umutu mbaka inse na ichigo totengi kerebo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo abana abandi machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo assisted jechigari otwakire simi asset number chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo tutwara bwoba bundi bwense kara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ari chronic nkonyarwari tole. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwanchumulilia Ondizi TV tukwani bene ase entunda yende ime ijomoroberio bwensakia ase emambia ya bono ase togende kumulekira amangi aberakolekana ime yense ichwa Kenya entunda entangani nigo toba kumulekira engana yabeire egekoegwa obulito kigima igoro yogosira kwa Francis Ogola oyobete gakwenigwa alituko uligoro kolengana nokugania kwa yetari gintu gya kawaida nonyana sensemo elia yabanyanyimbo bekerengo kyabana jeshi omunyanyimbo obwekerengo kya yena boigo obwenderete koegwa esiko ebwenerete tali kawaida ase ere kobaga kwenigwa ase obwango obwo obonene kigima kolende nase engencho yokugania kwaye woko enigwanga njitiange niwe inse yamatuko atatu naende ere mamincha tali mamincha usara tebenga etali buna egesa kukeli kyabagere banalete Frida abagere Frida nigo banalete kolera asika kerege tambe ali no konyoranga ambali mbaka bantu mbare ogwakano kolera Frida linde tobe tokoranga omoyego yogo bwa matanga nigo bwate ngabantu mbagwanchete wekatwaka na
abantu bakeiga bararira Frida bakeiga kuro kegima Frida ina kono kinga oyo nere Frida yo narjire kegima lakini mbabete bakorwa ogosika utiase wili aye bona tebete bnanya gusira tebete bakaba bakoyikirani akorende job ngo manyigwa nga omugeni tobereka gukira na studio nganchire togenda so mutimo komokeigo ngo tiga sama gokaye erinda mobe mugotumanyia amange igore kiamekeiga gya ODM. Yes erubuye King Mafrida tikatwire libali abene asokwenda so mutimo komoke nkwena tori asegatere tambe tugusanga no mugeni ase imambia yabono.